Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba kaipumna makbo taramnok jeri ngasisu mahau sangom Eshang Karaba Thamoi taraso batangkak amo boduna lakjeri mayam punna taminarasi masingang si masi yamna parudore ekhoina wana kumjin dasilakbo ijatse mana mukluk bainda habaga yongadawri nupan hayamna pamadi law aina nang aduguma mafam thawjik thinge lamchatluda midi aigi bungda leiba yaroi lao haina haina mungchang sinduna tasinduna phamlibi majangi khudang paiduna jingkhatnaba tawrakpaduda leimana changsinduna amuksa jairakli ibunga nachan warakpabu adumna warakliba kaigino mina taraga kainina khandawrige yarito migi mamangde amni kaije hey nupi nang sujango nangi kada chalo nangi kada chalo leimana sanamu jingkhatuna mangi kana thajinkre yohende sorfifi honduna lehauri asangwado hek pathaba ngamlakdraduna phaglangduda so kinnamok anirak thenjenle leimana changsinduna makutu pharaga kapngang tawduna hairakli yare ka dawrage no khoi ba na khoi na sumaina tawradi ai bu kamaina layu haibado ai bu hojik bu na khoi bu kamaina kakno haibado ne he ai ge laibak se bu kari do de tawi se bo yohen sumapi directly para ib leimagi makodo patkan thorakli leimasa kapngang tawduna amuk sahairakli na khoi na sumaina sum tawgada bo oidadi de na khoi sona khoi gi thokpa lai hawro ai so ai gi thokpa ta jakrage ai na hai bangang ba taroi da bo oidadi na khoi na thokpa lai hawro hawjik ti do ai mapung marai phari da da aduda ai gi darkar lai tre natro yohen do ngang ma chawon do na kap thorakli leimai tu da phamtha do na pendana wa kalakli inomja ai na hingi se kadagi damak dana magi damak dana tro ai na hingi se asi ma kai gi khangda bado ai na khan baga ma da taw baga yam le khet ai ne inomja ai gi thamoi kai ka da bagak ta ma da tawi hanjin ai gi thamoi thukai na ba ma da tawi ni inomja ai bu he ne da ma da tamchi bo heli Majana tawrakli mama tawdo uraga laimaso mamiktagi mapi tarakli maso phamtharakduna kapna thembirakli nungsimi cheiga loinana pharabaso phatrabaso nachani de hai inkhalakpagi langning ngawning matamni tapneng na phajana hainaga dawdi de hai maduda nakna sumda nachan buti phamta ba makai phubasibu hongnabra de hai bungo hayeng nachani masada Nakpama yama matabado Nanggu yung mga ngadro Asmayda Matung tawgan ko Ay nangarang tani Mangonda hai kibado Hana soy rude Hoy Han ba soy bado di soy bani Adobo Nukhakum na hanjan kum na bahona bani Mabung ni hai na nalay riba ita Kamay na sumiyeng ang kalayo hai banoy nomcha Ay yung mangam di ai mada lekha ta ki ba yeng ka to bugi saro ai ta si jak ki nom ta ai de ne nang ba tap na them ki ma so adu kyan ta da ba di na tit ai bungo nom ja mi gi ba ta do da ai ni chen phat hai do da phuru chai bro ai gi chen phanik ba gi ai ne mi gi ma cha wara u ba ya ba nom ja yare se to yam thang na ba da taraga kaino makhana khrani nakuta suloi na tale tawrido itomcha malam deibige to oko makha taranu ain hari basidi makha tanaranu haina leiman hawgatuna box man chama puraktuna laglaga malama man lokthokduna sokpadu teibirakli yohendo wangang kije ijai bu wakhalamada adumok mangduna leikri nangkai tano thaba ma jai kanin hai ki dai de chathoro chalo angang se ai imte yengu ki ge asi hairam naga leimadu hawgatuna sanangi kana changlakli ngasai nagi mandom jaga mabungara ngangnariba hainariba mayamdo matari bani
mabungna pendana wakaliba wahai kaya du taraga phamungduda makhong yanthaduna phamlaga hekna kaplibani mandom chachanga powada mapido makhutuna phatdan thokli mandom chachangnak powada mapido makhuna patnan thokli pamomdagi hendokduna khunam khudang yauna imumuna khamlamli jairamna sibo hangna brahaiwani ne anghawa sibo nang sunabung sina saungna kari tawrage tawranu pamja haidadi koktok pa yadro nang ba mamangda na bung sina tawkiba maongdo nang sukhangi banatro hanjina dogu mama amuk thoadi nabung se kari oine nang khangi banatra phana wakhal tamra na khanbani thok on thokhibada kinom hekta tawi aise no yani se senabadane pelabani ko ngangna makuta pairakliba molomduna dakfam singduda tapna taibirakli sanade hakjangda phawriba jainadagi mabungna thamoi kaina haikiba wahai singdugi jainana henkhrabani laimuna asokba masada thengakpada jainau phawi khidrabani nane memchado mathandagi hana mangawramani tawido pochaiga pumjai chai hawribani nabung saina thabuk jalon hairambani nangsu potharaga leiramo ai nane memchada kekeinu khara sinaramnaga phajangagi karishu khomde shanado domin magi thokpa ayengba made yengduna lehawri numidangni yohen ngasai thabak halakpadagi magi kadagi thoktre singna ma yam nungaitrabani machan musu warawi aduga masa musu warawje phamungda longna hipna mitmangda horakle sakpham amma imagi joba imana na janbo matam sangni yingsinduna sena pangamoy dore nang nanajanse mama mapasak na nang nasinara ugo maduna ijana imagilaman simba sa ugo najan si imana ijara sinaramgi ko joba asihaynduna mapanggalam tayaw drabi ko jutay fit tarami mamana nakanda angauba ningthina yomlebi taibang kumay masak mapungphana khangdribi majarngi makhutbu pakhang punggak pharaba yohengi khutta sinaragli yohena mitagi bitana mamabu yinglagli mamai be maso mamitagi mapita antuna sontharaba khonjal na hairagli imana ijagi apamba khuding biraduna chawba sarit phare adubu ngarangta taibang ikap thokliba nangi na jansidi imana khonglamari kakhara phawba inpangam lamre ijagi koktakta thawna yawtrabina maida potlom pomba thangat bir haidana ima monikna warau ganuko ima kaino imana hariba mayam daba atumaina haigado iba indom cha sulani indom cha laga hospital do chala dogre na janse ayeng bai imana nawi uga kon makalam haidana ijet masak khangdabi nawyok naw kolaktibi ni haidana mayam na hinghan ganuko nang na mapasak na najan basinadana taibang gijat nabi takbiyo sangsar gijat nabi wang malanbi lamket lamhay miyamba oy halak bayade ko juba imana na wanda sinaramni basyaldana nang na matong tarakpada najan mo nungay na tamboyo ko najanse imana ijada haina mamana mamid ushinduna bekliba hangai haba khonjil dagi hendriba majabu mathana shinaramnaga taibang mapuge khoya tankibado mitmangda urakle yohan makeup during singlubada melu ani dudagi birang haurakhiba jen tharakhiduna nakong yong jolamle leimana magi kara changnakpaduda makhut ani changduna mamaido mungtang punna nanthaduna mapidu thokli lao chak thong do hori chawra ma tawrasi indom cha ai chanindri indom cha hoi cha thoro
Hairuduna yari khangladuna leima sawa makha taramda thokre. Leimana thokibaga wakhalama mukokda thorakduna mitmangda ohalari magi punsida khwaidagi thamoi kaikiba mikup khara. Chahiyani mamangi thodokni sanana 12 karappa matamni. Mathaklomda tamni haidana Imphal Valley da tambani. Chatpada makhoyom haunaduna adum chatminabani. Thinge haibasu yadamni. Matamduda yuhendu gari macha ama bike ama thauri. Mani Imphalda thabak amagi office dagi haigalakpada pung 3 tasilaklabani. Olaw yorakpagi restaurant mayam leibadugi mapa amada nupi mayam ama yom sinduna leirambaduda masu gari khamnubani. Kumthaduna yengoba matamdadi ure maje nupina mamai nanthaduna masamana iphapana leptuna leirambado. Nakanda shunapa amalipli madi non thabadaude mayamduda karino ama hainaba haindana hotneri. Aduba mayamduna daw haiba yandana makut masa dauduna ngangnarami. Yuhendi majana leiramliba phibamdo ubada lawai samdo chap yungkrabani. Gyanama imang mangna jangsilakpada leiramliba nupi mayamduna police lai haidana khara handokna khraga mayam maraktagi khara ngangba phaba mana thorakduna paw tamnakli yuhenda. Ibunga sir lakpatan chap jari. Angang ni se amtu chai thangnara warakpi. School uniform so seliba makhoina restaurant sira famami bani. Adu so mitsana ba maongda. Akoidi kaina kalase haidana bo hainaram labani. Matangduda development paduna hairakli. Kainoima ima hoina haini mayam doba. Akoi sida kamta tarambanati. Ichamna akoidi koi free mathakpagi phamina bani. Sibu kai kairage. Mathong maram khangtana hektirang tawrisibu kaigino. Hey, nachina thiganu ne hey. Akoi sibu mitpanda badawna. Karino nangna ngangi bado ha. Coffee thakpabu amamba kaduda nakhoi ani khak phamaga thakadro. Aduga nakhoi ani na leiramliba fibamdo karino ha. Ikaiba sakangdene angang ni kaina. Nupi mana makut khudombiga tawduna jerakpani. Napado sudamuk khomli. Fena makak tharambo ibagi ibani phaminabani. Adu kadawrage. Adu na hekta ibani fataba tawbadi natidana. Hey, fattaba haibabu madudagi olaka tawribani ne. Restaurant amadagi thorakpanabu kari phaba thabak tawraga tholakani. Nakhoi gumba mayam ama leibasinani. Mapa masak khangdaba machagi masingna nongmagi hengalai nahaina singna mapungning changgadaba nakhoina masaisida chahi matang chadana tawriba irangdo chaigwatpagi natro. Yuhendo ngasaidagi atei kanadu so yengde mamai non thaduna mapita na lepliba magi machandani mana yenglebado meeting na koina yengudrabaso nagyeta panliba nakong aniduna ngangnariba pumbado mayek singna tare. Makata wa wahi singdaduna leibage pangalai silaktri meeting do hanglaktuna nupi halamada onsinduna hairakli. Yare ima ai tawjarage ima hoyobiro. Nupi singdusu juja khara ngangnaraba matung hanakre. Mabungi makhol tabada mamainon khatuna yinglakpa sanadi sorhonba phawba kawkre. Yuhendo nakana lepliba yaifada yinglakli. Mana yingliba du khangda yaifana sanagi langjumda paituna hairakli. Sana nangke mhanganuko aina phanaba loina singani. Peshumani du hainaruba hongnaruba tawdana suktinkre yuhendo. Sanadi nakan yetlomdagi kari tawrupa khangdre pura taibang palama onkre. Nangi mingna kari yaifado handakti yuhenda yangdana khumnakli. Yaifai bani kamain tawbanu nakhoi gisa. Yuhena hangiba wahangdo ita thawoidana sak ita takana khumlai. Yarni sir ngasige thoiba thawdoksige responsibility pumba ai lawjarage. Kari responsibility lawgadoriba. Ay mana pamadi mabaygi yumda puraga adum jalasu chatkragi. Mase edit ki wafam oibagi ay nahaibani. Ay di nupani kaishu kaide. Adubu madi nupini. Aduna magi jatsimadi ay nagalagi. Yuhendo mamit amugtang shilanga machandi yinglagli. Machana mangagdo tapna nagyata phat hairaga mabita na yinglagli. Makut kutum daso jena tasilibani yuhendo. Mama sada punggalaliba sawado pathabangam dabagi pibam mamalak labani.
lamjau soroktoda mapajina hotnabada awaba mo oirabani mamai mami pungangang sinnani mana leiribado yare nang jalo sige thabak chida amuk makhata arno yohena mamit andi ingda yaifada haibani adabu yaifana ahi sanduna khomgi haindana maya ka tharakpaduda yohendo mamai fatlek shilaktuna khon kalap hairakli aina chalo hairingai lemna charhawro matunga sumna thingnarabadi aibu fatte haigano nupi masage yaba yaudana sarnekta hairaga yarabo handakti yohendo asangwa phathaba ngamlakri Jengsen-duna yaibagi thabagi furito taiduni kaini supoi paisinduna sauna ngangduna hairakli Ningthouja aina haturo ha haina nakana yabliba nongmaidu makutna marakpaduda sanana taha mabungi makut phaduna kapduna hairakli tamcho adumain tong yamna chalase tamcho Pairambado khangta thadoklaga khangin inthokpada yaifado maning khaji khale yohendo khodom bi mungtang singlam langa matini khudang paiduna jinglanga gari manakta chatkre yaifado yehena ka hena sawbagi maram sanana kaukhiba mingauduna khanghore namituda yohena sanabu pukhiba ngasina henba natte hatnagi haidana phangba ngaksam paikibani Laimana kapngang tawduna phangdokhiba pendaba wahi ngasina henba natte Mana manil na henda tumin mayang khanghandana bahaidana kuina sangna wa makatana khidabani sanana numittugi matung school tha ahum mari chatkidabani mathangi numitto singtha pasakara nungairi yumda sum leigidabagi mahot college ta chalugi haidana mapabu sana khoigi thongal phawba thilala ambani Mana sanangida janglakbada yohendo mangona famdana leirami Laimana fi asubado sumangda leiriba balangkhoktuda phawduna leirami hana go kashu koidana yohendo onsinduna singthana hanglakli Tamjo sana college na baloshin khaba Ngarangdagi wangangnabadi hairanu masak phawbu odri Laimana oina asomdagi khomlakni Loshilamoini haimade magi kada lehawbani Kaidoriba made hauju pung tara tadaro si phawba Laimana imunglomda onsunduna sanatana bakawrakli Hai ibema sana singthala ini hai mapanda thorao Sanana mapanda thorakbada singthana college uniform duda mangona leptuna leiramba ubada nakanda phamliba mabungda haifet yenglakli Singthana ka khalaklaga jaiduna hairakli Nangdi hauju phawba kaidoriba pungam ta yengdraba Aina ila anina Mrs. Thakibado nangamta udrababa Uhaudre Chalo loshilo thengi Sanadu mabung denglakli Laima supi phawba loyerduna jangselakduna steerduda fam tharagli yohenso second khara mana tawramli badu leplaga wakhal khallaga khomlakli loshiloro mabungna loshiloro hainbadoda sanadu imungna jangkhre Laimana singthadi ingduna hanglakli Nangbuna sangamdi dubu khara pharabro phari namja phamungda sum leibaduda college ta ngaha koi thobana pharani laini Nayanga dubu kangshinboi ningin hei tawrise handa khara jadre doini tamchaude thabak jatloi ro ngaside naiktai ngaside yohena khomlakbani Laimana singthadi ingduna jiksan wahai oina khara hairakli Ngaushinaga ko na koy Intina gyantana phajana tawraga chalo Nahai tambani haidana tharaga katu karan tawganuko Laimana bashan pi tharakpaduda singthado hoi intomja haina likhomnamnaga imungda sanagi kada changlakli Sanado furit lishina bahaidana tawrambani Manungda lelewa furit tudi khudangi sharuk khomdaba oibana ngarang chaina kankibagi dakpham singdo Imumuna kamdekduna taraga leibado ubada singthado ipapa khana jangselakli Mana jangselakbaduda sanado furito preparation duna daktu khomjena bahotne ngaiko kaino side sidi kamai taino kanana taino siba tamna hayo tamchauda khini nati sikanana nangon taino haiba jagni kanai male kanana furino askam thina Sanana ngarang thokiba wari kudingma singthada leiri singthadi wari du taraga saugalakli
Nati, adoi nu pada so yadre na hairadi kokto oge leite. Suru dum nei leine. Kaigino badubo. Dam chokse so phajana kainu kamai da wona hangaga tawasana tana hekto phori do kaigino ba. As Sintha, tuman layo haibane. Kamai tuman leituno. Dak mayam do amte ngo. As tapna hayo hairaga nang sidi. Khangning asidi adoi nu pada ai tawge. Mamai dre kai badu gamna khangri do kaigino hangiba law jasi. Ani do thorakli chelo khi ke hain dan hairam naga makhoi ani college da lakli. Makhoi ani na college yorakpada hanagum ngambado gete ngai tuna leirammi. Thongal da ngai badi masu ngai rambani thongmalak da baduda college da mung lakbani. Ani do lang po bada ngamba phibam haifet chin. Singthana sana ding naga nang changam aduga room da leiram. Singtha wayam ga da thabak tawnu ko kasho hairno adum changasi. Yare dang changam mo chalo. Sana na thajin khre sana na get land na changki baduda ngambado matung inagi haidana tawbani. Adubu Singthana khamnakli amta ngai biko ba. Ngambada haifel ngak jane hana mukta kong na ngangna kiba leitri. Chatke tawrambadu toklaga Singtha da onshin da ninglakli. Singtha sa sawra wa hairakli. Somna sana gitung inaraisa phana kushile. Adobo somna inariba miduna positive response of the pirakri haibase som khangbibani. Aduna matung tarakpada somna hanjin magitung inaduna mangonda yadbase tawbiranu. Masi aina magi marup ama oina somna tawjaba request ni. Ngamada pushum ani do phatin katli kari mahainbagi maongda. Singthana handakti mayik sing hairakli amukoi thoglodre. Somgi maramna sanagi hakjangda jairam daba makai tamjongna puri. Somna tasengna mahamanung sibiba oiragade masi tawi kham thoktamni. Magi hakjangna tariba jaifam masing thingamdabada somna ikai khangdabagi tahanbani. Somna ikai ba khangbiramadi tam Singthagi wadu haimba loidringai ngamba makhongda launa kanduna college lomda changkri. Aduga haujikta sanana jangkiba kaduda changnekli. Sanado bench amada phamnaga phorit khudangdo haifit takhalaga takphamdo yengambani. Mi changakpagi samalduda phorit khudangdo phajing thage tawbaduda ngambana ta pharakli. Aduga mana phorit khudangdo hena takhatuna yenglakli. Imumuna tari machairam singduda yenglaga khanghauda hawrakiba mitki irado tamnanan tharakduna sanagi asokpa makhududa tarare. Second khara yenglamnaga ngamba walang amta hairamdana pairamba khuddo tamna thadoklaga sanagi maithongda hanna yenglamda kadudagi tumin thokre.